Nú ætlum við að fara í það hvernig við getum búið til stöplarit í Excel. Nú, við förum hérna yfir á blaðið bilskipt tíðnitabla í glósuskjölinn okkar og alveg eins og við gerðum fyrir súluritinu ætlum við að taka bara afrit af öllu blaðinu. Búum ykkur til nýtt blað sem við setjum inn þessi gögn og við skýrum þetta blað stöplarit. Og það sem við gerum við þetta blað að við ætlum að nota þessa bilskiptu tíðnitöflu til þess að búa okkur til stöplarit. Og við ætlum að nota tíðnina hér til þess að setja í þetta stöplarit. Veljum hana, gerum insert og column, tutti column, bara alveg svo við gerðum með súluritið. Þannig að þá erum við komið svona grunn að þessu stöplariti sem við ætlum að búa til. Og alveg eins og við gerðum með súluritið, þá þurfum við að setja merkingar hérna á svona. Þannig að við förum hérna í Select Data og nú þurfum við að athuga þetta. Svona lítur þetta út í Windows-vél, en þetta lítur töluvert öðruvísi út í Excel. Nei, Maca. Við veljum hérna tíðnibredduna og veljum hérna takkan Edit fyrir Horizontal Category Access Labels og veljum núna bara þessi bil fyrir fjölda í back og gerum OK. Og sjáum að strax svo við erum búin að breyta þess að þá breytist þetta hérna niðri. Ef þið eru með Maca þá leitið þið að það er svona löngum, mjóum reit hérna fyrir miðri valmyndinni sem heitir Category Access Labels og smellið í það og veljið hérna fjölda í back alveg svona, alveg svo í þessu. Gerið OK. Þá erum við komið með merkingar á ásuna. Við ætlum að bæta við Access Titles, Primary Horizontal og Primary Vertical, alveg svo við gerðum með súluritið. Hér ætlum við að setja fjölda í back. Á ensásinn og á uppsúlnásinn ætlum við að setja bara tíðni og titilinn ætlum við að setja sem fjöldi í back í MA, svoleiðis. Svona alveg eins og við gerðum fyrir súluritið. En nú erum við komið með þetta að þetta er enda bara súlurit. En af því að þetta er bilskipting, þá er ekki rétt að nota súlurit. Því að súlurit er eitthvað sem við notum fyrir strjálarstærðir eins og flokkaskiptingar, flokkabreytur og strjálar talnabreytur. Við notum ekki súlurit fyrir samfeldabreytur eða bilskiptingar. Þannig að við þurfum núna að gefa til kynna að þetta sé bilskiptingin en ekki strjálbreyta lengur. Þannig að við smellum hérna á súlurnar og þá ætti þetta að líta þannig út að við fáum svona hringi á hornunum á öllum súlunum. Ef þið smellið of oft þá koma svona hringir í kringum bara eina súlu. Það er ekki það sem við viljum. Þá erum við bara að fikta eitthvað í einni súlu. Við ætlum að fikta þeim öllum í einu þannig að við viljum hafa hringi á hornunum á öllum súlunum. Þá förum við í þennan kassa sem kemur hérna til hægri sem heitir Format Data Series. Ef hann er ekki opinn hjá ykkur þá getið þið hægri smellt á súluna, ykkur af súlunum og valið Format Data Series. Þar. En þegar þetta er komið upp þá gæti verið að það sé valið hérna eitthvað annað heldur en súluritið, en ef við smellum á súluritið hérna til þess að fá valkostina hér og það eina sem við getum stillt
fyrir þetta data series, þessa röð af gögnum, series overlap sem eitthvað sem við ætlum að hitta að nota og svo gap width eða bil á milli súlna og það ætlum við að setja bara niður í 0. Og strax að við erum búin að setja þetta niður í 0, þá erum við komið stöplarrit. Þegar stöplarrit svona alveg svo súlurit nema það eru engin bil á milli súlnana. Þetta gefur þá til kynna að þetta bilskipting og þetta sem á að endurspegla mögulega samfellda breytu.